Sari kaham jotono no ang tini rokno alo bai akwran songo phunuknai ang alo swkang bari no rugui paikha ang no rukfru phunuk malia aboni bagui nakasidi ang alo khuk paikha tarpore tabo ang karai boksanai karai boksaui karai kutung khlaikrani swkang ang akwran hingkai pias rika moso thoktung pore ang norong tei kaisa phunukna pokthangka o loti akwran kwrwi de opono ang swkang bajakhainai obo khai muiyo riya obo baja chajaknai de borok naitongni ang bono thak bajakhainai. Ang alo o som tei swtui tei jira rikha abo kiya no risuo norok kwbangsa khe kwbang rimano. Swkang ang akwran bajakhaigrani mano ang khai akwran bajakhaibrwi no ang pias rok moso rok riwu norok tamkhe norok iche khe songmano ang khe eklogi riwu ta. Ikom tabo ang oro tui rinai kisa khamsi wngkha hingkhai naitong di friends rok chajakha hingkhe comment khlai di.
mun paikha ani moi bahai wngkha norok comment kai sadi tei chajakha hingkhe like redi.